Diolch yn fawr. Ar nesaf, gwelwch yma. Pnawn da, Dewi Jones, Prif Swyddog Cynllunio. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Ar nesaf, gwelwch yma. Pnawn da, Rhys Jones, Rheolwr Datblygu Cynllunio. Diolch yn fawr iawn. Ar nesaf, gwelwch yma. Pnawn da, John Williams, Swyddog Cynllunio. Diolch yn fawr iawn. Ar nesaf. Pnawn da, Colette Redfern, Swyddog Cynllunio. Diolch yn fawr iawn. Ar nesaf. Pnawn da, Ifan Hughes, Swyddog Priffyrdd. Diolch yn fawr iawn. Ar nesaf. Na ni'n swyddogion i gyd felly wedi cyflwyno eu hunan. Dwi hefyd yn gweld bod y deilydd porffolio Cynghorydd Richard Dew yn ymuno ni. Fysa chi'n licio cyflwyno chi hefyd os gwelwch yma? Ia, pnawn da, Richard Dew, deilydd portffolio Cynllunio. Diolch yn fawr iawn. Dwi hefyd yn gweld bod gennym ni aelodau lleol sydd wedi ymuno ni heddiw. Os ga i ofyn wrthych chi'n gyflym i gyflwyno'ch hunan, dechrau fo Cynghorydd Aled Morris Jones. Pnawn da i chi, Aled Morris Jones, Cynrychioli Ward, Pwllgor. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Alan Roberts. Pnawn da, Alan Roberts, Cynghorydd Ward Seirion. Diolch yn fawr iawn. Dwi hefyd yn gweld yn arweinydd ni, Cynghorydd Llunos Medi hefyd dwi'n meddwl yn ymuno ni. Pnawn da, Llunos Medi, Cynrychioli Talbolion. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael pob aelod lleol. Os na rhywun yn cuddiad yn y cefndir, dwi wedi anghofio amdan. Os ddim, gai ddiolch yn fawr iawn i chi felly, gan symud ymlaen felly gyda'r agenda. Os na rhagor o ymddiheuriadau os gwelwch yn dda, dwi'n meddwl bod fi wedi ymddiheuro o ran Cynghorydd Vaughan Hughes a Robin Williams yn barod. Os na rhagor o ymddiheuriadau? Nag os. Symud ymlaen felly gyda unrhyw ddatganiad o ddiddordeb os gwelwch yn dda. Gai ddatgan ddiddordeb, mae gen i ddiddordeb yn 11.1 bodlawen Brisincyn, dwi'n perthyn i'r ymgeisydd. Gwych, diolch yn fawr iawn. Os na rhagor o ddatganiadau o ddiddordeb os gwelwch yma? Pnawn da, oes Dewi Jones, gen i ddatgan ddiddordeb o'n eitam 11.2, cais Wylfa, ffordd Bangor Benllach, a mi fyddai'n gadael y cyfarfod pe fyddwch yn trafod yr cais penodol yna. Gwych, diolch yn fawr iawn am y wybodaeth yna. Os na rhagor o ddatganiadau ddiddordeb os gwelwch yma? Na, diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r cofnodion o'r cyfarfod ar y 3 o Dachwedd. Os na rhywun yn cynnig i mi bod hein yn gywir os gwelwch yma? Cynnig. Cynghorydd Richard Owain Jones yn cynnig, a dwi'n feddwl bod Cynghorydd John Griffiths yn fan'na'n eilio. Di hynna'n gywir? Na fo, os na gynigion eraill, neu di pawb yn hapus i dderbyn y cofnodion? Newch chi gyd felly danos os gwelwch yn dda. Na fo, mae'r cofnodion felly wedi cael i'w derbyn. Symud ymlaen, do na ddim ymweliadau safle, dos na ddim siarad cyhoeddus, dim cais wedi cael ei ohirio, wedyn ni syth ymlaen i cais 7.1, sef neuadd yn Nghymmaes. Gai ddod o'r swyddog yn syth i fewn os gwelwch yma? Ia, diolch yn fawr. Fel ydych chi'n gweld, penderfyniad y Pwyllgor yn y cyfarfod dwytha oedd i ganiatáu y cais yma, a hynny'n groes i'r argymelliad. Felly, yn unol ar drefn, gohirwyd y penderfyniad terfynol yn y cyfarfod yna hyd at y Pwyllgor yma. A'r pwrpas dros hynny ydy derbyn adroddiad bellach gan y swyddogion yn ymateb i'r rhesymau'r Pwyllgor dros ganiatáu. Mae'r adroddiad yn gwneud hyn, fel ydych chi'n gweld, a wedi pwyso a mesur mae'r argymelliad gyda ni fel swyddogion yn parhau i fod yn un o wrthod, a mae hynny ar sail yr diffyg cydymffurfiaeth efo polisia manwerthu ag yr effaith andwyol ar gymeriad ac edrychiad yr ardal o harddwch naturiol eithriadol. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Dwi o dan ddall bod yr aelod lleol Cynghorydd Aled Morris Jones eisiau siarad ar y cais yma, di hynna'n gywir? Yndi, Madam Cadeirydd, sgwelwch chi dda. Dim problem, os gai ofyn wrthych chi ddod syth i fewn felly, Cynghorydd Jones, os dyna'n bosib? Diolch yn fawr iawn i chi. Yn y Pwyllgor blaenorol, mi nath y Pwyllgor Cynllunio'n unfrydol gefnogi'r cais yma. Mae'r cwt bychan yma, a dwi'n pwysleisio cwt bychan ydi o, ddim yn mynd i gael
dim effaith ar yr amgylchedd lleol. Yn sicr ddim. Mae'r cwt llefrith yma yn mynd i sicrhau darpariaeth lleol o lefrith. Mae yna ofyn lleol am y gwasanaeth yma. Mae'r cais yma yn mynd i greu swydd ychwanegol ar y ffarm deuluol. Dyma be ydy cynaliadwy, local, beth ydych chi'n galw fo, sustainability. Wedyn, yn barchus iawn, gai ofyn i chi lynu i'ch penderfyniad wnaethoch chi mis dwytha a cefnogi'r cais yma. Diolch yn fawr iawn, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Da ni wedi clywed gen un o'r aelodau lleol o fanna. Os gen rywun arall gwestiynau neu sylwadau'r cais yma, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Eric Wyn Jones. Diolch, Madam Cadeirydd. Gadwys ni distaw yn y cyfarfod dwytha, achos o'n i teimlo bod yna lot wedi cael ei ddweud. Ond dwi am ddeud yn neud rwan yn y cyfle yma dwi'n gael. Yng nghyfnod y pandemig yma, a da ni dal yno fo ddweud i gwir, mae yna lawer iawn o gytiau pren wedi cael eu codi ar hyd a lled yr ynys. Enghreifftiau fel cwt saer, cwt gardd, cwt ci, tŷ wendi i'r plant, gin palas i'r merchaid a man cef i'r dynion. Mae'r rhain wedi bod yn lochesu i lot fawr iawn o bobl sydd yn gwneud yr cwt llefrith yn nant ddim gwahanol i'r sawl rydyn ni bod yn sôn amdano fyna rwan. Mae'r ddeiseb o dros 2,000 o bobl yn cefnogi a thros 250 o lythyrau ysgrifenedig yn dweud digon pa ffordd mae'r gwynt yn chwythu heddiw. Gwrandewch ar lais o bobl a mi fydd yr atab yr penderfyniad iawn i chwi. Mewn niferoedd mae cryfder a nerth, ac yn fyr, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn felly am yr araith yna. Gai ofyn i cynghorydd Ken Hughes ddod i fewn os gwelwch yn dda. Ie, diolch, Madam Cadeirydd. Hapus i gynnig yr argymelliad o ganiatáu er bod o'n groes i argymelliad o swyddogion. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones sydd dod yn ôl i fewn. Ie, dwi'n am mwy na bodlon o eilio'r cynnig hefyd i gael ei basio fo. Champion, oce. Ydy'r swyddog angen manylion pellach ar y cynnig sydd ger yn bron ni neu'r twrnas gwelwch yn dda? Diolch. Ia, os fydd yna ddymuniad gan y Pwyllgor i ganiatáu, mi fyswn ni'n gwerthfawrogi sgwrs ydyn o amgylch amodau cynllunio yma yn briodol. Diolch. Ia, derbyn hynny achos dwi'n meddwl bod na amod wedi cael ei gynnig yn y Pwyllgor dwytha ynghlwm mae'r caniatâd yma. Felly dwi'n cymryd bod y cynnig gwreiddiol ydy beth sydd eto ger yn bron ni'n fyma. Ydw i'n yn gywir, cynghorydd Ken Hughes, cynghorydd Eric Wyn Jones, da chi'n cytuno fo hynny? Ia, cytuno, Madam Cadeirydd. Ia, cytuno. Felly'r cynnig sydd ger yn bron ni ydy bod ni'n mynd yn groes i argymelliad y swyddogion, ond bod na bwera'n cael ei ddirprwyo i'ch cadeirydd a'r is-gadeirydd i fod yn medru penderfynu ar amodau ar y cais yma efo swyddogion. Ydy hynny'n gywir? Oeddwn i'n meddwl na'r amod oedd bod o ddim ond i'r ymgeisydd yn unig, neu wedyn os oedd yr ymgeisydd yn rigoraidd i, dyna bod yr caniatâd cynllunio'n disgyn wedyn. Ia, gai ofyn y swyddog ddod yn ôl i fewn i just egluro hynna i ni gael bod yn berffaith glir os gwelwch yn dda. Ia, diolch yn fawr. Ia, os di'r Pwyllgor yn dymuno caniatáu, dwi'n meddwl da ni angen dall o swyddogion os ydych chi'n dymuno gweld amodau yn cael ei rhoi ar y caniatâd. Pwrpas yr amodau yma, wrth gwrs, fyddai i reoli'r datblygiad a hefyd, dwi'n meddwl, adlewyrchu rhesymeg dros ganiatáu. O'r drafodaethau sydd wedi bod yn flaenorol ac eto heddiw, mwyn cyfarch be dwi'n ddehongli fatha cyfiawnhad y Pwyllgor, dwi'n meddwl bod angen amodau sy'n delio efo materion fel yn gyntaf caniatâd personol i'r ymgeisydd. Mae angen rhyw fath o amod dros sy'n rheoli y cynnyrch sy'n cael ei werthu oddi ar y safle mwyn sicrhau'r cysylltiad yma hefo'r fenter arall gyfeirio ar fferm
Dwi'n hefyd yn credu fysa'n fuddiol os fysa'n ni'n medru gael amodau yn anelu I liniaru'r effaith weledol o'r datblygiad rhywfaint. Bysa'n ni'n edrych ar amodau sy'n delio efo tirlunio, rheoli goliadau allanol ar y safle a bosib gorffeniad yr adeilad. Felly, os bysach chi'n gytun fel pwyllgor bod angen y math yma o amodau, be fyswn ni'n gofyn ydy bod chi'n dirprwyo'r hawl I ni fel swyddogion osod yr amodau yna ar y caniatâd. A fel sydd wedi grybwyll yn barod, mi fysa ni gwneud hynny drwy ymgynghoriad gyda'ch cadeirydd a'r is-gadeirydd. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Wan bod hynny wedi egluro, ydy'r cynnigydd ar eilydd yn fodlon bod y cynnig yn cael ei reid fel ag y mae o gynnoch chi, ond bod yr pwera o'r amodau yn cael ei rhoi i'r swyddogion I fedru pennu pa reid I gorau I fedru diogelu be'n union sydd yn cael ei wneud yn y safle yma? Dwi'n meddwl bod yna lot o bethau ychwanegol wedi dod I mewn o ddim o bosib wedi cael ei sôn amdano tro dwytha. Byddwn ni'n meddwl na cais o'n blaenau ni ydyn ni fod I benderfynu o fel ag y mae o lle, ond dyna fo dwi'n hapus I gael yn hwiro gen y swyddog os ydw i'n anghywir. Iawn, dwi'n meddwl na beth sydd ger yn bron ni ydy y cais fel ag y mae o, ond y drafodaeth o'r pwyllgor dwytha oedd bod isio diogelu na beth sydd yn y safle yn barod sydd yn aros a bod o'n aros efo'r person sy'n rhedeg y busnes ŵan a bod o ddim yn aros ar y tir am byth. A dwi'n meddwl I wneud hynny ydy dyna pam mae'r swyddogion yn cynnig edrych I fewn i'r amodau I wneud siŵr bod yr amodau gorau'n cael ei reid I wneud siŵr bod y busnes yma fel ag y mae o'n bresennol yn llwyddo. Wedyn dwi'n meddwl na dyna di'r cynnig mae'r swyddogion yn awyddus I ni fod yn trafod mwyn bod ni'n diogelu dyfodol y busnes fel ag y mae o yn bresennol. Ydw i'n gywir? Ia, ac adlewyrchu dwi'n meddwl y rhesymeg mae'r pwyllgor ei hun wedi rhoi ymlaen ar gyfer caniatáu'r datblygiad. Mae yna sôn wedi bod yn does am gefnogi teulu lleol, bod hwn yn rhywbeth gynaliadwy, bod o'n arallgyfeirio yn gysylltiedig â fferm. Felly yr unig beth os ni'n codi fel swyddog ydy, mae angen i'r pwyllgor ystyried os na dyna ydy'r rhesymeg a'r cyfiawnhad dros ganiatáu yn yr achos yma, mae angen I chi felly fel pwyllgor fyswn ni'n cynnig ystyried os da chi eisiau'r math yna o amodau mwyn sicrhau y materion yna. Diolch yn fawr iawn. Mond I mi gael gwybod sut I symud ymlaen wan, ydy'r cynnig ar eilio gwreiddiol wedi cael ei wneud yn mynd I adlewyrchu be mae'r swyddogion yn wneud, neu os na gynnig o welliant, neu di'r cynnig yn aros fel ag y mae o. Dwi'n meddwl bod o mond teg I roid yr llawr yn ôl I cynghorydd Ken Hughes ac Eric Wyn Jones I ddeud pa ffordd maen nhw eisiau arwain ar y cynnig yma os gwelwch yn dda. Dwi'n hapus I dderbyn cyngor yr swyddog felly. Na fo, felly mae'r cynnig ger yn bron ni yn mynd yn erbyn argymhelliad gwreiddiol y swyddogion, ond yn derbyn yr amodau sydd o dan gynnig I gael ei adlewyrchu ynghlwm ar caniatâd pan bydd o'n cael ei reid, ia? Gwych. Ia, mond iddo fo yr brif swyddog gofio, mae busnes ydy hwn, gofiwch busnes, a da ni'n eisiau cau busnesu, da ni'n gwybod beth o'n blaenau ni, a mae'n hollol bwysig bod y busnes yma'n llwyddiannus, a mae o'n llwyddiannus, ond ar ddiwedd y dydd, bod o'n iawn I bawb ynde, a dim i'r swyddogion yn unig. Mae eisiau fod yn deg I bawb. Derbyn hynna cynghorydd Eric Wyn Jones ac efo'r amodau bydd y swyddogion yn dod ger yn bron, mi fydda I fel cadeirydd ag yr is-gadeirydd yn cael gweld hein cyn caniatáu neu beidio, felly fydda ni'n gwneud yn siŵr bod eich barn chi fel pwyllgor yn cael ei adlewyrchu hefyd os di hynny'n dderbyniol. Na fo. Diolch yn fawr iawn. Oes na felly gynnig neu gwelliant arall ar y bwrdd o'n blaenau ni? Os ddim, a'i syth ymlaen efo'r cynnig yma, sef un o ganiatáu y cais cynllunio yma. Syth ymlaen gyda'r bleidlais felly. Cynghorydd John Griffith, o blaid neu yn erbyn beth sydd o'n blaenau ni os gwelwch yn dda? Ia, o blaid caniatáu gyda'r amodau. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. Yeah, in favour with conditions. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes.
Cytuno ac yr amodau hefyd. Diolch yn fawr iawn. Syth ymlaen i cynghorydd Richard Owain Jones. O blaid gyda'r amodau fydd o'n blaen eto. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. O blaid efo'r amodau. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Ieuan Williams. Blaid efo'r amodau. Diolch yn fawr iawn. Felly mae'r caniatâd yna wedi cael ei gymrydwyo ac mi fyddan ni'n trafod ymhellach ynglyn â'r amodau efo swyddogion. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r agenda, syth ymlaen i cais 11.1, cais am disysgrif datblygu cyfreithlon ar gyfer defnydd presennol yr annedd ac ymrydwywydd o dan cais 37C53A blaen slais A yn groes i'w ganiatâd cynllunio a'i amodau cyn cychwyn ac amodau eraill yn Bodlawen, Llanidan yn Bryn Syncyn. Ga i ddod ar swyddog i fewn os gwelwch? Dwi'n gadael y cyfarfod. Oce, diolch yn fawr iawn, cynghorydd David Roberts. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Pnawn da, diolch, Madam Cadeirydd. Rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor, mae'r ymgeisydd aelod lleol David Roberts, fel da ni'n ei glywed, yn berthyn i'r ymgeisydd. Felly, ran y materion allweddol i'r cais ydy'r dystiolaeth a gyflwynwyd fel rhan o'r cais yn ôl pwysau tebygolrwydd yn ddigonol a pheidio fod baich y prawf wedi gyflawni. Yn achosion ceisiadau fel hyn, tydi polisia cynllunio ddim yn berthnasol i ganlyniad y cais ac oherwydd hyn, dylai penderfynu'r cais ar y dystiolaeth sydd wedi gyflwyno. Felly, y prif ystyriaethau cynllunio yn y cais yma, rhoddwyd cais amlinellol ar y 12 o Fai 1989 ar gyfer codi anedd gyda amodau. Yn dilyn hynny, rhoddwyd ganiatâd cynllunio ar faterion a ddolwyd yn ôl ar yr ail ar 20 o Awst 1990 eto gyda amodau. O asesu hanes cynllunio, mae'n ymddangos na chyflwynwyd gwybodaeth i'r awdurdod cynllunio lleol mewn ymgais i ryddhau yr amodau hyn. Hefyd, bernir nad ydy'r datblygiad wedi cael ei adeiladu yn unol â gofynion yr amodau. Honir na chafodd y datblygiad ei adeiladu yn unol â'r caniatâd a roddwyd a bod amodau 1, 2, 3, 7 a 8 wedi cael ei torri am gyfnod o dros 10 mlynedd yn ddidor ac oherwydd mae gan yr ymgeisydd hawl i dysystrif gan nad oes modd gorfodi amodau ar ôl cyfnod o 10 mlynedd. Mae'r tystiolaeth gyflwynwyd yn awgrymu bod y gwaith wedi cychwyn ar y 1af o Dachwedd 1990 a bod yr eiddo wedi fuddiannu ar y 9 o Hydref yn y flwyddyn 2000. Mae'r annedd a godwyd yn wahanol i'r hyn a gymeradwywyd o ran ei leoliad, ei faint ac ei ddyluniad. Mae'r adran gyfreithiol yr awdurdod wedi ei ymgynghori ar y cais ac wedi dod i'r casgliad yn ôl pwysau tebygolrwydd bod yr amodau wedi cael ei torri dros 20 mlynedd. Mae is-adran 2 o adran 171 y neddf cynllunio Gwlad y Thref yn datgan na ellir cymryd camau gorfodi yn dilyn cyfnod o 4 mlynedd o'r dyddiad pryd y cafodd y gweithred i gyflawni'n sylweddol yn yw y tŷ. Mae is-adran 3 o'r un ddeddf hefyd yn datgan na ellir cymryd camau gorfodi ar ddiwedd cyfnod o 10 mlynedd o ddyddiad torri unrhyw reol cynllunio arall yn yw'r amodau. Felly, o ran casgliad, fe ymddengys yn ôl pwysau tebygolrwydd na chafodd y datblygiad i gyflawni yn unol â'r caniatâd a rhai o'r amodau roddwyd. Gan fod y datblygiad wedi gwblhau tua 20 mlynedd yn ôl, nid oes modd cymryd camau gorfodi mewn perthynas ar amodau hyn, ac oherwydd mae gan yr ymgeisydd hawl disgysgrif datblygiad cyfreithlon. Felly'r amgyrhelliad ydy ein bod yn cymeradwyo'r cais am disgysgrif o datblygiad cyfreithlon. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Os gen aelod o'r Pwyllgor gwestiynau ar y cais yma, os gwelwch yn dda? Os ddim, os na rhywun yn fodlon rhoi cynnig i mi. Cynghorydd Eric Wyn Jones. Ia, dwi'n gyd-fynd gyda'r argymhelliad o ganiatáu. Diolch yn dda. Diolch yn fawr iawn. Felly cynghorydd Eric Wyn Jones yn cynnig. Os na fod rhywun yn fodlon eilio, os gwelwch yn dda.
Dwi'n fodlon eilio. Felly, os na gynnig neu gwelliant arall? Os dim, ma'n ni syth ymlaen gyda'r bleidlais, sef i gymrydwyo'r cais yma a roi caniatâd. Cynghorydd John Griffiths, o blaid yr argymhelliad neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones wedi cynnig, felly syth ymlaen i cynghorydd Richard Owen Jones. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd David Roberts wedi'n datgan diddordeb, felly cynghorydd Ieuan Williams. O blaid. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Mae'r cais yna hefyd felly wedi cael ei ganiatáu. Symud ymlaen gyda'r agenda i 11.2, cais llawn ar gyfer newid defnydd yr adeilad allanol i leti gwyliau ynghyd â'i addasu ag ehangu yn Wylfa Ffordd Bangor yn bellach. Mae'r aelod lleol, cynghorydd Margaret Roberts, wedi cysylltu. Mae'n ymddiheuro bod hi methu mynychu'r cyfarfod heddiw ac yn ei ymrwymiad arall. Ond mae'n gofyn ydy'n bosib i ni gael ymweliad safle. Mae'n bwriadu anerch y Pwyllgor yn y cyfarfod nesaf, os yn bosib. Mae'n deud bod yna gefnogaeth lleol i'r cais yma, a mae felly'n awyddus i chi fel Pwyllgor fod yn ymweld â'r safle i chi gael gweld dros chi'ch hun. Os ydy rhywun yn fodlon derbyn cynnig cynghorydd Margaret Roberts ac yn fodlon fynd am ymweliad safle os gwelwch yn dda. Hapus i gynnig. Cynghorydd Richard Owen Jones yn cynnig ymweliad safle, a dwi'n meddwl bod cynghorydd John Griffiths yma wedi eilio. Dwi'n gywir? Gwych. A ni syth ymlaen gyda'r bleidlais, felly os di hynny'n iawn efo chi. O blaid neu yn erbyn ymweliad safle, cynghorydd Glyn Haynes. Yes, site visit. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Cytuno. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Cynghorydd David Roberts. Ymddiheuriadau, sa rhywun wedi gadael cynghorydd David Roberts yn ôl ar ôl fod atgan diddordeb? Mae'n ddrwg iawn gen i mi ddylia bod fi wedi checio hynny gyntaf dylia. Gan i weld. Cynghorydd David Roberts, ydych chi nôl i mewn efo ni? Siw bod o drws nesaf, di. Mi ro'n i 2 funud iddo fo ddal i fyny efo ni. Cynghorydd David Roberts, ymddiheuriadau, ydych chi bellach yn ôl efo ni yndych? Dwi'n ôl, ynddo. Diolch yn fawr iawn. Na i ailadrodd, cais 11.2 sef Wylfa Ffordd Bangor yn bellach. Mae cynghorydd Margaret Roberts wedi gofyn i ni fynd ar ymweliad safle. Mae cynghorydd Richard Owen Jones wedi cynnig ymweliad safle. Mae cynghorydd John Griffiths wedi eilio ymweliad safle. Felly, ydych chi hefyd o blaid neu'n erbyn ymweliad safle, cynghorydd David Roberts? Dwi o blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams. Ella bod chi ar mute, cynghorydd Ieuan Williams. Ydych chi o blaid neu'n erbyn ymweliad safle, os gwelwch yn dda? O blaid, dwi'n meddwl mod i ar mute. Na ni, gwych. Champion, dim problem. Felly, mi fydda ni'n mynd ar ymweliad safle felly i bellach mis nesaf yma. Dal i barhau gyda'r agenda, da ni'n symud ymlaen wan felly i cais 11.3, sef cais llawn ar gyfer gosod tanc septic ynghyd â ffos gerig ar dir ger parciau yn Llananiel. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Ie, diolch yn fawr. Mae'r cais cael ei adrodd i'r Pwyllgor gan i'r ymgeiswyr fod yn gynswyddogion yr adran gynllunio, ac da ni'n ystyried i'n ddoeth i gyflwyno'r cais i'r Pwyllgor mwyn i phenderfynu. Fel ddwedwyd, cais i osod tanc septic di hwn yn ogystal â gweithredoedd cysylltiedig, sef gosod ffoes gerig a gwaith peipia. Do na ddim gwrthwynebydd i'r cais yn lleol na gan ymgynghorwyr statudol, a tu draw i'r potensial i ffeithiau gweledol godi tra'n gosod y tanc ar offer cysylltiedig, fydd na ddim ffeithiau hir dymor na pharhaol. Oherwydd, da ni ddim yn rhagweld unrhyw effaith andwyol i wyndera trigolion lleol. Felly mae'r datblygiad yn dderbyniol o safbwynt gofynion polisi perthnasol ac ystyried hyn yr argymhelliad ydy un o ganiatáu hefo amodau. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog os gwelwch yn dda?
Os dim, os na rhywun yn fodlon rhoi cynnig i mi. Cynnig. Hapus i gynnig. Na fo, cynghorydd Ken Hughes yn cynnig, cynghorydd Richard Owen Jones dwi'n meddwl yn eilio, ydy hynna'n gywir? Na ni, gwych. Felly, yr argymhelliad ydy un o ganiatau. Symud syth ymlaen gyda'r bleidlais felly. Cynghorydd John Griffith, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid, caniatau. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Cytuno. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid caniatau. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. O blaid. A cynghorydd Ieuan Williams. O blaid. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Symud ymlaen felly gyda cais 11.4. Mae newidiadau gynllun sydd wedi ei ganiatau yn blaenorol o dan ganiatad cynllunio FPL blaenslais 2020 blaenslais 73 mwyn diwygio ffenestri'r annex a gosod paneli solar yn parciau Llananiel. Ga i ddod ar swyddog yn ôl i fewn os gwelwch yn dda. Ia, diolch yn fawr. A fel yr cais blaenorol, yr un ymgeiswyr wedyn, yr un rheswm am adrodd y cais i'r Pwyllgor. Cais am fan newidiadau i ganiatad roddwyd llynydd i ymestyn yr eiddo, a mae'r newidiadau hynny'n cynnwys gosod paneli solar ar ran o'r to, tynnu un ffenast o un o'r drychiadau a newid i faint ffenast arall i'r drychiad ffrynt. Fydd y paneli solar ddim yn codi mwy na ryw 35 mm uwchben wyneb y to, a fydd y newidiadau'r ffenestriau fyddan nhw'n ymharu ar fwyndera cymdogion na thrigolion lleol. Felly, unwaith eto'r argymhelliad ydy un o ganiatau hef amodau i sicrhau bod y gwaith yn unol â'r cynlluniau sydd wedi cael eu cyflwyno. Diolch yn fawr. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau, os gwelwch yn dda? Os ddim, os na gynnig? Hapus i gynnig. Cynghorydd Eric Wyn Jones yn fodlon cynnig. Os na rhywun yn fodlon eilio, os gwelwch yn dda? Hapus i eilio. Cynghorydd David Roberts yn eilio. Diolch yn fawr iawn. Os na gynnig arall neu gwelliant? Os ddim, mae ni syth ymlaen gyda'r bleidlais sef un o ganiatau y cais yma. Cynghorydd John Griffiths, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid, caniatau. Diolch yn fawr. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Richard Owen Jones. O blaid. A cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae'r cais yna hefyd wedi cael ei gymrydwyo. Diolch yn fawr. Symud ymlaen gyda cais 12.1, sef caniatad adeilad rhestredig ar gyfer ailwampio toileda dynion a merchaid yn uned gerddi Hilfre yn Llangoed. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Ie, diolch yn fawr. Cais yma'n cael ei adrodd yn syml am bod o'n eiddo'r cyngor. Mae'n gais am ganiatad adeilad rhestredig ar gyfer ailwampio'r toiledau yn yr uned arddio yn Hilfre. Mae'r gwaith i ddod ar toiledau fyny safon fodern ac i gyd yn waith sydd o fewn yr adeilad. Fel gwelwch o'r adroddiad, fydd y gwaith ddim yn niweidio cymeriad yr adeilad rhestredig a mi fydda modd dadwneud yn rhwydd heb niweidio ffabrig hanesyddol yr adeilad os bydd amgylchiadau newid yn y dyfodol. Felly'r argymhelliad ydy un o ganiatau, ac os byddwch yn cytuno, mi fydd angen diwygio am o 2, fel mae'n cael ei sgwennu yn yr adroddiad i adlewyrchu'r ffaith na cais am ganiatad adeilad rhestredig ydy hwn yn ytrach na cais am ganiatad cynllunio. Diolch. Gwych, diolch yn fawr iawn am yr esboniad yna. Dwi hefyd o dan all bod yr aelod lleol, cynghorydd Alun Roberts, eisiau siarad o'r cais yma? Yndw, diolch Madam Cadeirydd. Mi fyddai'n fyr, mi fyddai'n gryno, fyddwch chi'n hynod o falch o glywed. Dwi yn falch bod y cais yma wedi codi ac yn naturiol cam ydy hwn i gyfeiriad. Dwi'n gwybod faint o'na chi sydd wedi dod ar draws yr adnodd arbennig hwn. Mae yn adnodd o bwys ac werth, a mae yna gefnogaeth fawr yn lleol bod na ddefnydd yn cael ei wneud o'r adnodd yma bellach. Ac dwi'n gweld hwn gobeithio yn esgor ar fwy a gwell defnydd o'r adnodd yma. Felly dwi'n hollol gefnogol i hyn.
Diolch yn fawr iawn chi am eich sylwadau yma, Cynghorydd Alun Roberts. Felly, da ni wedi clywed gen yr aelod lleol a da ni wedi clywed gen yr swyddog. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau, os gwelwch yn dda? Os ddim, os na rhywun yn fodlon rhoi cynnig i mi. Hapus i gynnig. Cynghorydd John Griffiths yn cynnig, dwi'n meddwl, a Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes yn fodlon eilio. Di hynna'n iawn? Di. Gwych. Os na gynnig arall neu gwelliant, os gwelwch yn dda? Os ddim, ma ni syth ymlaen gyda'r bleidlais felly, sef un o ganiatáu y cais yma. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn y caniatáu, os gwelwch yn dda? In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones? O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Richard Owen Jones? O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd David Roberts? O blaid. Cynghorydd Ieuan Williams? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Felly mae'r cais yna hefyd felly wedi cael ei ganiatáu. Symud ymlaen gyda'r agenda i cais 2, sef cais llawn am godi strwythur newydd i ddarparu to dros y storfa tail fferm presennol yn Fronheulog yn Cemmaes. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Ia, diolch yn fawr iawn. Y rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor yw fod y safle y cais yn dir sy'n eiddo i'r cyngor. Prif ystyriaethau cynllunio, pwrpas y cynnig yw gwella'r system rheoli tail presennol ar y fferm mwyn cydymffurfio â gofynion rheoliadau adnoddau dŵr rheoli llygredd amaethyddol Cymru 2021. I gadarnhau, tydi'r strwythur ddim ar gyfer unrhyw gynnydd mewn stoc, ac ar ôl ystyried y cais yn erbyn y polisïau perthnasol o'r cynllun datblygu lleol, ystyrir bod y cynnig yn dderbyniol o ran ei leoliad, dyluniad ac nid ystyrir y byddai ei faint yn cael effaith niweidiol sylweddol ar gymeriad ac edrychiad yr ardal nac ar wynderau meddianwyr preswyl gerllaw. Felly'r argymhelliad i bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn ymodol ar amodau yn nodir yn yr adroddiad. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Felly y cais sydd ger yn bron ydy argymhelliad o ganiatáu. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau neu os ar rywun yn fodlon rhoi cynnig i mi. Cynghorydd Ken Hughes. Ia, hapus i gynnig yr argymhelliad o ganiatáu efo'r amodau, ia. Diolch yn fawr iawn, Cynghorydd Ken Hughes. Os na rywun yn fodlon eilio, os gwelwch yn dda? Na eilio, Eric Wyn Jones. Cynghorydd Eric Wyn Jones yn eilio i mi fan'na. Os na gynnig neu gwelliant arall os gwelwch yn dda? Os ddim eto, han i syth ymlaen gyda'r bleidlais, sef un o ganiatáu, Cynghorydd John Griffith, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Diolch yn fawr. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. Caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owen Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Diolch yn fawr a Cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn i chi. Symud ymlaen felly gais 12.3, sef cais llawn ar gyfer codi 7 uned busnes ynghyd â tirlunio a datblygiadau cysylltiedig yn cyn safle heliport, stad diwydiannol Penrhos yn Caergybi. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Ia, diolch yn fawr iawn. Eto y rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor, mae'r cais yn cael ei gyflwyno o ran yr awdurdod lleol. Prif neu'r materion allweddol i'w ystyried a yw'r cynnig yn cydymffurfio polisïau lleol a chenedlaethol a fyddai cynnig yn cael effaith ar yr ardal o harddwch naturiol eithriadol yn ogystal â diogelwch y briffordd. Felly y prif ystyriaethau cynllunio ydy egwyddor y datblygiad ei effaith ar y datblygiad, ar gymeriad ac edrychiad yr ardal o harddwch naturiol eithriadol neu'r AONB. Effeithiau ar wynderau cyfagos ac yn ola ystyriaethau priffyr. Felly o ran egwyddor y datblygiad, mae'r safle wedi leoli tu fewn i ffin datblygu Caergybi o dan polisi PCF1 yn y cynllun datblygu lleol. Mae safle'r cais hefyd wedi ddynodi fel cynnig EC10 o dan ddarpariaeth CF1 sydd yn gwarchod tir ar gyfer defnydd cyflogaeth diwydiannol.
Ystyrir felly bod egwyddor y datblygiad arfaethedig yn dderbyniol o dan bolisiau'r cynllun. Yn ail, o ran effeithiau y datblygiad ar gymeriad ac edrychiad yr EOMB. Yn ei hanfod, mae'r safle wedi amgylchynu gan datblygiadau masnachol, diwydiannol a gwaith trin dŵr gwastraff. Nad ydy'r safle ei hun yn yr EOMB, oherwydd agasatrwydd i'r EOMB i'r de orllewin y safle, mae'r effaith ar osodiad y dynodiad tirwedd hwn yn ystyriaeth perthnasol i'r cais yma. Fel anodwyd, mae'r cais yn cynnwys tir a ddatblygwyd yn barod ar stad diwydiannol, lle mae'n amlwg bod yr egwyddor datblygu wedi cael ei sefydlu trwy dynodiad o dan polisi CRF1. Mae hyn yn golygu bod disgwyliad i'r safle ymlaen ar gyfer defnydd diwydiannol. Mae'r rhain yn ystyriaethau perthnasol sylweddol sydd yn sefydlu egwyddor y datblygiad yn agos i ardal o harddwch naturiol eithriadol. Mae arbenigwr tirwedd y cyngor wedi asesu'r cais a mae o'r farn na fyddai'r datblygiad arfaethedig yn cael effaith ar harddwch naturiol yr EOMB nac yn cael effaith ar ein nodweddion na i'r unweddau arbennig. Dyna'n drydydd o ran effeithiau'r fwyndera eiddo cyfagos. Nid yw'r safle'r cais wedi leoli mewn ardal breswyl ag Gaergybi, ac oherwydd natur y cynnig ei bellter oddi wrth eiddo breswyl gerllaw ac defnydd tir ag eiddo arall o'i gwmpas, ni ystyrir y byddai'r datblygiad arfaethedig yn cael effaith niweidiol ar fwyndera eiddo cyfagos. Ac yn ola, effaith ar y priffyrdd, ceir mynediad i'r safle o de orllewin gan gysylltu'r briffordd gyhoeddus gyda ffordd fewnol newydd o fewn y gwasanaethau'r unedau. Fe gan bob uned i le parcio ei hun, mae awdurdod priffyrdd lleol ac adran priffyrdd Llywodraeth Cymru wedi asesu'r cynnig ac mae yn fodlon gyda'r cais. Felly ran casgliad, ystyrir bod egwyddor y datblygiad yn alinio â pholisïau cynllunio cenedlaethol ac cynllunio datblygu lleol ar y cyd. Ystyrir bod y cynnig yn dderbyniol mewn termau technegol a na fydd mwyndera'r ardal na'r EOMB gerllaw yn cael ei niweidio. Yr argymhelliad felly yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn unol ar ymodau a nodir yn yr adroddiad. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, felly'r argymhelliad ger yn bron i dyn o ganiatáu. Os gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau mi, os gwelwch yn dda? Ac os dim cwestiynau, os na rhywun efo cynnig i mi? Cynghorydd Glyn Haynes. Ydych chi ar mute, Cynghorydd Glyn Haynes, ymddeheriadau, you're on mute, Glyn. Sorry, this development is very much in keeping with the units that surround it, which are all high quality, and it's to be welcomed in Holyhead for the jobs that it may bring, so I propose acceptance of this. Diolch yn fawr iawn, felly Cynghorydd Glyn Haynes yn cynnig yr argymhelliad os na rhywun yn fodlon eilio, os gwelwch yn dda. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, fodlon eilio, ia? Gwych, diolch yn fawr iawn. Os na gynnig arall neu gwelliant o ryw fath, os gwelwch yn dda? Os ddim, mae ni syth ymlaen felly gyda'r bleidlais, sef un o ganiatáu yr argymhelliad sydd gyda yn bron ni. Cynghorydd John Griffith, o blaid caniatáu neu'n erbyn, os gwelwch yn dda? O blaid caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owain Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. O blaid. A cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae'r cais yna hefyd felly wedi cael ei gymrydwyo. Diolch yn fawr iawn i chi. Symud ymlaen felly'r cais nesaf, sef cais 13.1, cais i bennu os oes angen caniatâd blaenorol ar gyfer dymchwel mordirdy yn Thomas Close yn Biwm Maris. Gael dar swyddog i fewn os gwelwch yn dda. Ia, diolch yn fawr iawn. Rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor, mae'r cais yn wneud â thir sydd yn eiddo'r cyngor. Y cynnig ar y safle, mae hwn gais sydd ymchwil rhes o 23 o fydurdau math domestig i gerbydau sydd wedi dechrau dadfeilio ar stad breswyl Thomas Close yn Mimaris. Mae'r ffurflen gais yn datgan nad oes angen am ymwydurdau bellach a mae'r nifer o'r unedau yn wag.
Mae'r ffurflen gais yn datgan hefyd nad ydynt yn addas i'w hail datblygu oherwydd y ffordd y cawsant i adeiladu. Mae'r doiau asbestos, bregus ac maent yn ddoli'r i lygaid yn gyffredinol. Y bwriad yw gadael y safle fel llecyn agored ar ôl i dymchwel. Felly o ran y prif ystyriaethau cynllunio, nid oes angen caniatâd cynllunio ar gyfer dymchwel adeiladau. Mae'n disgyn o dan beth sy'n ei alw permitted developments ar yr amod bod y datblygwr yn gyntaf yn cyflwyno'r cais i'r awdurdod cynllunio lleol mwyn cadarnhau a oes angen caniatâd ymlaen llaw mewn perthynas ar dull dymchwel a unrhyw waith i adfer y safle. O dan y broses hon, rhoddwyd cyfnod o 28 diwrnod i'r awdurdod cynllunio lleol mewn perthynas ar gwaith dymchwel a chadarnhawyd o fewn y cyfnod hwn nad oedd angen caniatâd ymlaen llaw gan yr awdurdod cynllunio lleol. Y casgliad felly yw fod y datblygiad yn permitted developments ac yn disgyn o dan rhan 31 o atodlen 2 o Gorchmynion cynllunio Gwlad y Thref, datblygu gyffredinol a ganiateir 195. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Oes gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau neu cynigion i mi ar y cais yma, os gwelwch yn dda? Cynnig, Mr Cadeirydd. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes yn fodlon cynnig. Os na rhywun yn fodlon eilio, os gwelwch yn dda? Hapus i eilio. Cynghorydd David Roberts yn fodlon eilio, diolch yn fawr iawn. Felly, yr argymelliad sydd o'n blaenau ni, sef bod ni'n derbyn y cais yma, a ni symud syth ymlaen gyda'r bleidlais felly, os ydych chi gyd yn hapus. Cynghorydd John Griffiths, o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owain Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn. Syth ymlaen felly gyda'r cais ola ger yn bronni o be welai, sef cais 13.2. Caniatâd blaenorol a feithredig i ddymchwel 2 bodurdy yn Hampton Way yn Llanfaes. Ga'i ddod swyddog yn ôl i fewn os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr. Eto mae hwn union rhyw fath ar cais blaenorol, gais i ddymchwel rhes o 2 o bodurdau math domestig, wedyn yr un cynnig ar un ystyriaethau cynllunio yw fod y datblygiad yn permitted developments ac yn disgyn o dan rhan 31 o'r Gorchmynion cynllunio Gwlad y Thref, datblygu gyffredinol. Gwych, diolch yn fawr iawn. Felly, fel ydych chi wedi clywed y cais sydd o'n bronni, yr argymelliad ydy bod ni'n caniatáu. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau, neu os na rhywun yn fodlon reid cynnig i mi os gwelwch yn dda? Cynnig bod ni'n caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Felly, cynghorydd Eric Wyn Jones yn fanna wedi cynnig caniatáu. Os na rhywun yn fodlon eilio os gwelwch yn dda? Hapus i eilio. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes o hynna'n eilio, os dwi'n gywir, ia? Cywir. Na ni, diolch yn fawr iawn. Felly mae gennym ni gynigydd a mae gennym ni eilydd i ganiatáu. Os na gynnig arall neu gwelliant os gwelwch yn dda? Na? Os ddim felly syth ymlaen gyda'r bleidlais. Cynghorydd John Griffith, o blaid neu'n erbyn caniatáu os gwelwch yn dda? O blaid caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. In favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Richard Owain Jones. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Ieuan Williams. Blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae'r cais yna felly wedi cael ei gymrydwyo. Ac mae'r cyfarfod ar ben, dwi'n meddwl. Felly, diolch yn fawr iawn.